Имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәара азҵаарақәа руак азкын амашьынаныҟәцаразы азин бӷьыцқәа рыҭараан иҟоу аԥҟарақәа аԥсахрақәа ралагалара. Уи инақәыршәаны адокумент ԥышәарада аԥсахра алшара ҟазҵо ақәҵара рыдыркылеит. По какой причине вносятся какие-то ограничения, неудобства и правовой режим, да, не тот стоял по этому поводу. У лиц, которые должны были получать водительское удостоверение при отсутствии документов, удостоверяющих личность, ну и многие. Для того, чтобы не усугублять жизнь, как говорится, в этом смысле проект постановления был разработан соответствующим министерством. Ақалақь аҩныҵҟеи анҭыҵи ирыбжьоу амаршрутқәа рыхәԥса ԥсахуп. Ақалақьтә автобусқәа рҿы километрк азы аӡәы 2 мааҭки 55 капеии шәароуп. Амаршрут машьынақәа рзы 40 мааҭ. Ақалақь анҭыҵ автобус ахәԥса 2 мааҭки 33 капеии артәоит. Амаршрут машьына километрк азы 3 мааҭки 98 капеии. Аиҳабыра Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиара аамҭа кьаҿк иалагӡаны азԥхьагәаҭареи арҽеиреи ахылаԥшреи рыԥҟаразы ақәҵара рыдыркылеит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рзы аҳәынҭеилакы 2014 шықәсазтәи аҳасабырба аднакылеит. Ажәахә ҟаиҵеит аҳәынҭеилакы ахантәаҩы Иури Зыхәба. Иҳаҩсыз ашықәсазы априватизациа ихыԥхьаӡалан 98 миллион мааҭ инарыцны. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба азҿлымҳара аиҭеит ангиограф азы ахыбра аргылара ахьынӡанихьоу. Иазгәаҭатәуп иара ашьада ачымазарақәа ргәаҭаразы акрызҵазкуа мроуганы ишыҟоу. Ахыбра аргылара иаҿуп Урыстәыла иҟанаҵо афинанс цхыраара ахарџьала. Аусурақәа мҩаԥнагоит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҳәеит, ахыбра аргылара иазыԥҵәоу аҿҳәара иахмырԥакәа аусурақәа шцо. Едуард Быҭәба иара убасгьы иазгәеиҭеит Гәдоуҭа араионтә хәышәтәырҭа хадаҿы акомпиутертә томограф аиҭашьақәыргыларазы 11 миллион мааҭ шазужьыз. В том числе посещал Гудаутскую центральную больницу, и там уже определённое время вышел из строя КТ, в частности, трубка вышла. Мы этим вопросом занимались и предметно занимались. Поручение президента выполнено, контракт подписан на сумму 11 миллионов рублей. Вы знаете, что действительно КТ в Гудаутской ЦРБ периодически выходила из строя из-за колоссальнейшей нагрузки, которую аппарат получал во время ковидной нашей всей истории. На данный момент мы подписали контракт на установку новой абсолютно трубки с гарантией год. И я думаю, всё будет реализовано в те сроки, которые указаны в контракте. Уровень большой, крайне необходимо для правильной постановки диагноза. Атәылауаҩра зманы Урыстәыла ахәыҷқәа рзы аԥара ацхыраареи анылмали зауз ҳтәылауаа аиурист цхыраара рыҭаразы аусутә гәыԥ аԥҵоуп. Уи напхгара аиҭоит асоциалтә еиқәыршәара аминистр Руслан Аџьбеи, иара убасгьы адепутатцәа Дауҭ Хәытабеи Рашида иԥҳаи, аиустициа аминистр Анри Барцыци, апрокуратура хада аусеилыргаратә ҟәша аиҳабы Ҭамила Бигәааԥҳаи, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Алхас Чачбеи. Делба иажәақәа рыла, атәылауаа ацхыраара рыҭара, азакәан еилагарақәа ирызку аусқәа реизгара, анализ азура уҳәа ҵас ирымоуп агәыԥ алахәылацәа. Иааизакны аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыхәаԥшын 21 зҵаара. Дениза Гергиаԥҳа, Ирина Рышԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.